Sai na goyin gabca. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Assalamu alaikum, jaminde do kǝrǝntu fato Peace FM be. Peace FM doyin suro Yerwa adi ndanama. Kuru faraskram de doyin hurmwa ye bara ye faraskram doyin Ramadan Karim be. Kǝmande andiya itarǝpsana. Jamiso nozana de kuye ngo isu awa goyin gabca faraskram mada badituro isǝna. Bismillah sayidna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والشكر له تبارك وتعالى على ما أولانا به من النعم وما عم به من الفضل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، والحمد لله رب العالمين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yandiana kǝrǝntuso konga kama amura duriya birnin da sona bǝladiyan da sona so citilonna. Kǝma rahma mai fadlanzǝn rahmanzǝn kǝntawunzǝ hurma kǝntawunzǝ bara Ramadan no kǝma yandiya gǝmsana. Sha ngodonyen Ala kunto, awo do suro Ramadan yen dimiya ka wakkata fandimin gulzǝna kǝngayim zema. Adǝ samma so yande kǝmanzǝro sǝdǝ andiya wafaksa sunna nabinzǝ dǝn kalkallo. Riwaro suron tondin, ganimaro suron tondin, nafahatu kǝmaye suron tondin ma adǝ samma ande kǝmanzǝro sǝdǝ. Biwuro kǝndiye suro logonya gayana ma adǝ samma so biwu andiya dǝ gawuro tǝrala andiro sǝdǝ. Amde kura so yoro gawurzǝ, malammande so yoro gawurzǝ fato jirero andiya burosana ma. Yandiana gabsǝna muslima fato jirero burosana samma soro Ala sandiro gawurzǝ kawuranza nura nurazǝ. Kawunde ka andiya duri andiya kamande so arama ande gabsǝna ya so andiro kawunde ya barazǝ. Kawu kuru wasadǝ, nilefa tumata wasadǝ, yim bautiyedǝ wazǝ, kǝnǝngandedǝ dazǝ, kawu daja imanan kalimande dare shima la ilaha illallah wa rasulullah nandiya tawafasa. Lera waja yande shafa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nandiya sǝkkǝ citilonna. Yana so kǝmande andiya Ramadan de rasu, Ramadan kǝntawunzǝ fadlalo andiya sǝkkǝna. Ngo ku kawunzǝ fal Ramadan sa 462 ne ku kawunzǝ dubdonzǝ buronzǝ salakke. Dayi Ramadan dǝ gayiya alaihi salatu wasalam shi kǝlanzǝ dǝ Ramadan dǝ mangǝrtǝra la sorin, Allahumma ballighna Ramadan ngaishin. Kǝmande Ala andiya Ramadan wa gǝmsane rashi kǝngayim tǝlamzǝ bara alan guljin, kǝmaye Ramadan wa gǝmsane, kǝmaye Ramadan wa sike. Ngo kǝmande fadlan Ramadan andiya sǝkkǝna. Kǝmande Ramadan na andiro kalarine, andiya Ramadan dǝro kalarine. Ngai guljin kǝmande kǝngayim sallallahu alaihi wasallam. Da Ala kǝmande Ramadan na da andiro kalarizǝ. Awo suron tondin ma da fondo da andiro kalarizǝ. Mananzǝ andiya de Ramadan andiya kǝlewa sa. Ande kǝlewa la Ramadan samma azǝmnye ada awo kǝngayim gulzǝnawo. Ade ma kǝngayim sallallahu alaihi wasallam ya Ramadan ne gadin yanzana alwashirjin bal umma zǝ samma sa alwashirjin. Awo guljin sai la ngo jaakum Ramadan, kǝntaw Ramadan ne ngo ne yoro ishi. Kǝntaw do hurma, shahru mubarak, kǝntaw hurma, kǝntaw barata de nandiyar isǝna. Ganima no sha nanga. Kǝntaw hurmata barata nandiyar isǝna fadlanzǝ da fondo nanga. Kǝntaw hurmata barata nandiyar isǝna biwu wando kǝndu gawa ma da samma kǝmande nero gawarzǝ nanga. Kuyeyi misalnzǝ au kuduma kalkalnzo Ala ande sororno sǝdǝ. Kǝntaw Ramadan ne dǝ gana yimzǝ buro salakkenan kǝmande kǝnjanzǝ muminna zǝmtuwa samma sa surin. Chaman kǝmande sorin do kuru do gadema. Kanuri na kuru ajabarin tangai gulim de kuru do kǝma subhanahu wa ta'ala kanjimariyen, kuru do ramayen, kuru do ardiyayen kǝmande kǝnja zǝmtuwa da surin. Kǝnjiro sha kǝmande kuru ardiyayen, kuru kanjimariyen, kuru ramayen sha surna mar gadero sha kǝmande ya zawajin bawano, Ala kuru ade nandiya suru. Kǝntaw do gayiya Gapsa balte kozǝ kawu dawuro nazǝ kawu dawo kǝla fuwo na gǝrtiya ma, kǝmbu cidǝro gayin, kǝnza cidǝro gayin nangadǝro, kalala suron cijin kete kuruwero awala, kete sheriyero ga awala ganama dǝn jiptǝlan gǝnyi. Surolan suluyin ma, kawudo suro yene baksǝ sutuluyin ma, kǝmbu gabaye sawon kala suluyin cidǝn kala shima dǝ, na Kǝma subhanahu wa ta'ala yen bawo kawudi do misik gultin dǝ ma kozǝna darajanzǝ ngǝyi wono. Adǝ kǝntaw Ramadan ne alan towondin kǝngayim sallallahu alaihi wasallam kǝntaw hurma bara nere isǝna wono. Kǝma subhanahu wa ta'ala ye malaiyanza fizǝna malaiyaye nyiro Ala sorin. Masjidin sal nǝm nǝm nǝma cinimi kǝma ma yingorimin kǝngayimro wasallim kǝrami moda am dimin azkar din ma malaiya salat jenimin nadǝ malaiya nyiro Ala nya gawurnzǝ, Ala nya njumalzǝ, Ala nya gawurnzǝ, Ala nya njumal adǝ ye guljin illa wolom nǝmtǝnna do kolluma am gadero gamiya do malaiya nyiro moda dǝ kambin. Sa wakta alambe malaiya nyiro Ala sori masa. Amma kǝntaw Ramadan ne gaya bǝnen kawusono zumtu Ala ro waltu soro bǝnen kawusono malaiya sandiro gawura zamzǝno adǝ kǝntaw Ramadan na de kǝntaw hurmuwa kǝntaw bara ade fadlanzǝ towondin ne la. Kǝma subhanahu wa ta'ala ye ramanzǝro fadlanzǝro suro kǝntaw ade yelan. Gayiya awodo kǝntaw shima dǝ gayiya. Cinna zanna ye duk Kǝmande haqiqa furumtero samma furumzǝ bang bang fizǝna. Kǝmande galadǝna zanna zayetǝne kǝnjanyi gaganyin tussan nono. Fisa suronǝm gǝnu dina yedǝn tussan ade Kǝma subhanahu wa ta'ala ye guljin cinna zanna ye samma kazǝ fizǝna. Cinna konni yare dukko so Kǝmande kǝrǝb kǝrǝb kasǝ zaksǝna zaktǝ haqiqa yalan Kǝmande zaksǝna. Shetanna do marada do shayatin gutin mare samma Kǝmande kokozǝ sire sire na kǝntaw ade hurmozǝ baranzǝ nanga. Suro kǝntaw ade na bǝne falmbe bǝne do Kǝma subhanahu wa ta'ala ye suro awo ramaro, awo fadlaro, awo kanjimalinzǝro kǝnjanzǝro cinne suro sapsǝna marǝ kǝntaw do bǝne jili shima dǝ bama duwa kamzǝ kozǝna duda suma furenye dara duda kamzǝ kozǝna. Dareram kǝntaw diyelan Kǝma subhanahu wa ta'ala ye kǝnjadǝ samma soro gawurnza kǝna ade sǝ gawurjin nono. Sawa ala ya Rasulullah nya Laylatul Qadr da muradon, Laylatul Qadr de damlan. Ngǝmǝrin za wazǝnalan, suluwu Kǝmanzar askǝrzanna ade, Kǝmanza songorinnaro, kawarzannaro, saridan ma'ana Kǝmande duk nero gawurnza kǝna ade guljino. Ruwu ya misallo cidawu kam laye cida cida maso bozu cidawu fizuna cida no so cida do manata, cida do codda ja da ndo suro ngo hakkim, ngo hakkim, zukuziyin gǝnyo alama adǝ safana yeyi, Kǝma ye zumno, so zumno, zumno da dana da ngo, adǝ Kǝma subhanahu wa ta'ala ye gulti hallan. Adǝ kǝntaw ade fadlanza, rahmanza, kǝjisron dana adǝ komnino wonna ngu. Kula Kuranzǝ rumya Kǝma subhanahu wa ta'ala ye suro kǝntaw ade yende luran sada badiyeno no. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Luran da suro nutǝ ma. Kǝma subhanahu wa ta'ala ye sada badiyeno suro kǝntaw ade yen. Kǝntaw ade fadlanzǝ ya naso. Kǝntaw ade ramanzǝ komzǝ na zauro ngude. Kǝntaw ade nǝm kǝjinzǝ dǝ. Gaya kǝjinzǝ dǝro malǝmaye gulzan au sunna alayhi salatu wasalam ye man kǝrrono. Sa kǝntaw dǝ dajiya dabba suro njiyen, kunten suro dabba diya njiya samma umma alayhi salatu wasalam ye kǝntaw ada zumtu dǝro karunza kuttu. Wai ne ya fadla ye koji. Ade guldana nyi jilan minara se wai ne ya fadla ye koji au kǝje ne ya koji ade guldana kǝntaw. Atte nǝm kǝjinzǝ ro kǝntaw ade suron ramanzǝ ro ya naso. Kǝntaw ada tamtam no wande tamtam tuwi. Tamtam ne wande tamtam timi. Ndaso tamtam tu, ndaso tamtam timi no. Tamtam tu dǝ gutiya bikka kwa ya da nyi la kǝmbu wala kǝnza ndaso ma nyiro gǝnatǝna bawo. Ade yen karam kudo bumba yamba gǝle bumba yamba bikka ye damzana ku nyiro amandana ku ye daptǝm daptǝm ma dǝ ibadalan karra. Bikka da Alar ashem ro na Alar ashitǝm follon amma kwa ye do kudo Alar ashinimiya. Awam indi kalkal de Ala yaro ashinimi sunna nabinzǝ angǝrdǝm awo ashinǝm lumi ade ma kuru asarre fandimi asar kǝllata ashe nǝm ashi bikka ya nǝm ashi ya koya gade kǝma shiro ashinǝm bikka ya da koya da samma shidǝma kǝma dǝma samma kalkal do amma kudu asar fakkata. Adǝ nangadǝro wande tamtam timi alayhi salatu wasalam, من حرم خيرا فقد حرم ngai wuldu nangadǝro. Khairunza shiro haramtǝna ma de, wai kama de shiro haramti, kama da haramtǝna wa kura shiro daptǝna. Ade wuldu nangadǝro wande kǝla ma tamtam nimi, tamtam ni do kǝmande suron awo fal dimiya, nafila fal dimiya, zaman laye faral lombozi yono, kǝntawa laye faral lombozi. Bǝdi min zawo, injini min sasa. Fadlam sowonda obma yana, yana mana so kǝlje ma fanza. Ade man ningi rǝptǝma koriya kozǝnaro kundumaro walle ningi gultiya caman awala yadǝm kunjo solan. Annan garo kǝntaw shima dǝ tamtamne diwal kǝntaw dǝ tamtamte do nguro karra. Forokko karra nangaduro fadla kǝntaw ade tǝrai dane mane kǝma subhanahu wa ta'ala nyuro nji. Adǝ ziyero nyuro yid gatkiyen la cinna furumtǝ do paraskram de Ramadan Karim me. Ade ma kuru kǝla duro yirakin kǝla shi kǝma subhanahu wa ta'ala ye kǝntaw, awo biya shiro kǝntaw kundin ma luluranzǝn. Kǝngayim sallallahu alaihi wasallam ro wono kawu sha sorino. Koro ala au zawala kawu koro tori nimburonno kǝma subhanahu wa ta'ala zawdu sudan no koro masade sorin de soro yen jinin karra. Kǝmande shiro wono, yas'alunaka, ngo nyan zorin ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam anil ahilla, kǝntawa kan nyan zorin wono. Kǝntawa dǝ kan nyan zorin abinyi kǝntawa dǝ sarsara sir daja gǝrǝsǝnne. Kurajin kurajin tumbulin tumbulin gen nur dǝ kyak tumbule waltǝ kuru furu faljina ta ayi hikma zo ayi faidan zoro torin torin. Hiya mawaqitu linnasi gulle wono amsoro agurram zaman notiye alama zaman noturam amsoro gulle wono. Kǝmande kǝntaw dǝ zaman noturam ade yero kurar tasrin alama kǝngalle sulin yero sutuluyi. Ganan do sumbuluya kurwodu foltu fulu bajin ade hikma anze la awa faida anze la kǝma subhanahu wa ta'ala ayalan sǝrǝ tǝgǝnan. Kǝngayim zǝ sallallahu alaihi wasallam ya galasanin kǝntawa diye faida anzǝ kada mana manazǝna au biya letǝram zǝ gulsana ya suron kǝntaw Ramadan yar khassa da isha alaihi salatu wasalam ya sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi wono. Kǝntaw de kurur zuro zumno, kǝntaw de koltun zuro koltun da kollono. Asham de bare tǝdǝ, kǝntaw dǝ ruya badino. Asham de koltǝ de kǝntaw dǝ ruya kollo adǝn kǝngayim sallallahu alaihi wasallam galano. Gǝle sayi ruyen ya Rasulullah kǝntaw da dǝ, kǝntaw num tama de ka num 29 na kǝntaw da mani kurun za zamne. Curum ma curum rum yawo fo na wugul nyin membe, kawo du fiya korombore wono. Curum ma kǝntaw dǝ rumi, rumi ya fiya koro dino. Gǝle fudun, sumu li ru'yati, wa aftiru li ru'yati sanadun, waltu fa in ghumma. Ade yinge yon lama, ndalan fa in ghubbiya wono. Nalan fa in lam tarawhu wono. Ru'ya lam tarawhu. Sha ru'ya. Ade ma ghumma. Lafaza do ghubbiya. Lafaza ayda min rumiya. Kǝngayim sallallahu alaihi wasallam yemme 29 na ruyo kǝntaw da ruwi ro wollono arshi ma fa in lam tarawhu ruwi ngamar dazi nangaro. Kǝntaw da dazi curu nya 29 na dazi aydiwi fiya korombori miya waja zǝmta badini wono. Ade ma kuru kǝntaw da kǝn 29 na kuru ba dew nya dazǝna do ruwi. Yana mana ngullata da awa ba da ngultin baya. Ghumma alaikum so, ghubbi alaikum so, nero faitǝ, nero gratiya, faitǝ ma lai faijar, dazǝna do nero awa faitǝ ma de faiyono, fo de faiyono. Aw biya da nya, binim lara wollono, zaman binim lara wollono, bantene faiyono. Awa faitǝ ma de faizu ruwi, wal hal, kǝntaw de dazǝna do wo. Adi ye yero wal zafani min soro lam tarawhu sha ruwi chatmaro. A dazǝna do ruwiyo. A chatmaro sha ruwiya da dazi nanga au dazǝna ndisa soro mana de fantin. Nyi sunna kǝngayim sallallahu alaihi wasallama yan cida dimiya au ala kǝngayim ya galanzana cida dimiya. Taltu wawo jiyaye kǝmande taltu dǝ nyiro afunzuna, taltu ro gotimba. Ade dǝ wa wono yaye, ade dǝ wa zino. Kalima ye gulnyin ma adǝ suro zi ndenen kawu diwol nero furumtin doro. Amala bikka asham manya, asham zǝmnyin nya, zǝmtin nya, ade yar mana ala lejin beyi. Mana ala lejin ma adǝ sunna kǝngayim sallallahu alaihi wasallam medin. Awa andiya galasana dǝ kǝntaw ye 29 na wuno kǝntaw dǝ. 29 be kataro. Turuna dǝn turi, turi indana fiya koromboro wono, fiya koro cumburi. Fiya korombori yanan aile ayo suro asham den kudu shima Ramadan ne kawu follo. Kudu Ramadan de kawunzǝ ndidi do nonyen de rende nangar fiya koromboro so cumburi. Adǝma gubba do, gummiya so do, gumma alaikum do. A'a, 29 nyi de kǝntaw do 9 man do de atuma ko ngayim de gulzuna ruya fiya koromboro no turin fiya koro cumburi nangar ayo ba gǝle. Kam la so a sandi sorna do shadan za tumoyi Wajin adiyedǝ babu fiqhiyedǝ kanimiya, gonum kedǝm nya au gonu kedu nya shadando tumoye. Ngamaro shadando tumoye nandi am shadanza moye. Sandǝna ma sodun gǝyin karrawaro shadando tumoye. Kuru jiri duro ruwa dǝma de. Do amma ne allo suttǝ kamme amsoro kǝntaw dazǝna gultǝdo nawi nangaro shadada tumoye. Adǝyero walja, nyide manawo nya am gapsǝnadǝ adǝma shada isa galadǝna do. Hayyaro am madǝ shadanza wawo ya, saido labuddaro sorna de, amma nyiye nyiro kaida gǝnatǝnadǝn, ruyi kǝntawdǝ, au ruyo kǝntawdǝ, ruya 15. Kam rukuna sǝ nandiro gulnzǝya, kam fal adal le sǝ nera gulnzǝya, kam ndi adallai gulnzǝya, adal, adal, adal gulnzǝya biya, kam ndi dundunzǝya ye kal gulnzǝya adallano. Am isan manǝm adalnza nazǝ nangaro kalannuya sero suttudo chaman. Gǝlele taltǝ wazǝna neran taltǝ wazǝ adǝ faldo. Am laa sǝ tǝmada. Tǝmanzadǝro gallo, gonyo tǝmanzadǝro am laa sǝ tǝmada. Yakin kawu tǝwandindǝro, maiyande sandiro andiro kǝntawdǝ soru am sǝ soruya malammaro gulzǝya malammamen. Sandiro gultiya sandima amare sǝr, kwadǝ kǝntawdǝ dazǝna bari nyano gultin asham kollo gultin masadu. Walta kǝrmadǝ kuruna adiyero gǝnyi kuruna gadedǝ goza womzan adiye isan zafǝnalan saya zan gada gǝle shimadǝ wazǝ. Adiye no kurno nyende nangadǝro shima adiyero wazǝ adiyero wom kada yawo. Ande asham de lezǝna asham manda saman lezǝnyi. Awo shara nyiro gulzǝnadǝ sawmudu yawma saman nasu wono. Ashamdǝ yimdo amso ye zǝmzana nduso amdo maiya malamma jamizu kurdi ye zǝmzan madǝ yimdǝ shima ashamdo yimdǝ taltayen shima ashamdo yimdǝ taltǝ bayan shima ashamdo Arafaro datǝde yim amso ye Arafan dazana mainza malamza jamide Arafan kukurta dazana madǝ shima yimdǝ ma na kǝmande Arafa wono. Arafadǝ bikka do de kudu tallu dawen na kǝmande Arafadǝ ma. Arafadǝ bari do de kudu tallu dawen Arafadǝ na kǝmande yim danwa madǝ shima Arafawo. Adǝ nadin mangǝr karundoyero gǝnyi ciduwa. Nadin mangǝr karundoyero ciduwa kǝmande shinne jazajin neyido. Nonuwa no adiyero diwa madǝ fanduwiro kǝt amma kam nozi kando do nya za gulzǝna madǝ zana ma waso ibadanzǝ kǝlewa nangadǝro. Yana ku asham zǝmtu so au ku asham zǝmna masoro wande ashamdǝ faltana ya ashamdǝ wala soro wande gana mara karundo lezǝ insha Allah ashamdo kalkal sau. Kǝngayim sallallahu alaihi wasallam awane ya galadǝna madǝn shilan cida diyo. Durero dayende. Ndiye futuk sǝranaro dayi. Biya nyerumiya kam sǝrana nyiro kam rama nyiro satana sǝna gulja. Zǝmne. Wuye kam do rakǝna mai waro gulca zǝmge. Tudiye kam sǝrana mai shiro gulja zǝmzǝ. Nyade kam gulzǝna ngo kǝntaw do rukuna gul amma sha ardini nangadǝro kaanzǝro gowamba. Kam laa jeni shide gulngono madǝ zǝmne. Adiyero ndundu ana waso dina de suron ga rumiya. Malǝmro walja ya napkata malǝm na biya loran bas kǝrajin loran na mana baro duyi dǝ kǝrajin dǝ ma ya. Malǝm laa ya sha katzǝna laa ya sha katzǝ ngai karra. Malǝm dǝ napkata fiqh gulzin hadis gulzin dǝ ma ya. Malǝm laa dǝ kaanzǝ dǝ kǝrǝnja sǝrana laa dǝ kaanzǝ dǝ kǝrǝnzǝ sǝrayi. Gariwro rumiya ngai laa ardiyata laa arditi. Mairo rumiya na amse laa ardiyata laa arditi. Ya falu ma ngai ayyuhan nas rumiya laa ardiyata laa arditi. Ande samma jili tiloye samma so kalkalle ndundu ana so miya soro miya no. Ardiyata adiyero kǝmande andiya sǝdin da. Dai kuru waltǝ alam dǝ muko kam laa sǝdǝ sǝkǝ muko sai adiyan sǝnada alam ma mukon alam ma da gai nyiro shara gulzu. Amma can du su fiyata ndiye kam za ardiyata lero gullu ma asham de nizam do wihda ye suron ba suro asham de hikma za gultuna ye suron naskunum ma burjumjin. Shetanna jetkuna azin. Kǝmanum ma abannimin. Faral dǝ tǝmomin. Naskunum dǝn kanjimari ashe kǝna dǝ kutu gule ngudu dǝ kutu gule. Ade nyi kǝma mukon awa ya maskina taktǝr nyiro maskina njimal dǝr nyiro tangzin awa suro asham dande malaya safannuma. Ayin sa gultin suron asham dǝ nyiro kǝranzin nǝm kǝn tilo ne nǝm tilo ne samma sǝ kǝlakǝl awa faldiwi adiyar amso allamjin nana. Am zǝmtǝ de nya allamjin kǝntaw kǝla de nya allamjin ne samma awa fallin da awa do. Annan gare yaktuno shara da awa gulzi nangadǝro. Kǝndam kure dama de kǝrma de kǝntam kallim nan daye. Kam laa yes ngulzu nyiro awala shi nyiro shima so gulzi yaye. Shi nyiro tǝngǝr nonuma ye ngo shi yes kata ya da shi nyiro shara ya katan zunyo. Amma nonimi do kam laa yes na yes tǝnzi nyiro ay ma ibada amro tǝdin ba insha Allah ta'ala. Allah ndiya wa foksa. Sai na shi sai kǝma da sǝdǝna ma da. Abiya shamzadǝ. Walta gade mi lar ya zai am biska asham gozana be. Nyima kon la sai soro. Am Nyi mokorum da, nyi mokorum da yoro kuru nyi suronzan nyi karamma. Nyi suronzan karam do dornuma amma nyiro kurunjin, amma nyi suronzan nyi karam do na shi buron kazi de si nyi kore zore ma zuwa mi, zuwa mi yoro kuru. Jahil jiri waya so sayiro notu ba no wollono. Notu ba no wollona. Bikka. Yo da ko ngala dana. Ngala dana bikka notu ba an shiro ade no wollona am da fallan diyar sorna. Ai de kama sham zumni kure da ade zumni na zumni min ado wasu kai. Kure ade zumni ma halin kure din. Na am don nyiro kǝntaw do turno guzaya ma de kǝntaw do turu kuru do nan den kirzi. Bari di fiak. Da bari ko jari shi ma sham kǝntawe kawu fallo adiyar tudu war matina. Fanuma ya shi diyen zitin ro, turma ro gulle turma de hallam kure da ma suro kure kam asham zumnuma ye. Kawun diya do am la zumzan. A'a, kawun diya do am zumzan dawo. Nguro ya karra. Zumnuma wa son zumnuma wajara zumjin wajara kollime wajara kollin kolluma kawun diya do kollin chaman kara de be. Sai do mar gan da ibaran za da aula kasatsana kamar kazan ya kasuru. Da ku ye jilin zuwa zu. Kama da kasatsin shi gare da do kultin kwa. Buron kam yakkǝ do kǝrma fal kǝltǝ diyo wono. Bare gǝre kǝltǝ o jin bare ko ja gǝre ko ne de zan yiri chai nam gana ma gana dana wande chini me shirin da ai. Sunnan ayis. Malama fiqh ya ayis ada mara sabi sara gulnya kǝrma jili ya de masala waja kitabu fiqh zan ayis kǝlan mana mana za. Hadis din kǝlan ayis mana mana za. Adi kǝlan rumiya shirin kalkal tuno tuni wande nam lolo ni mi gutu. Dai notu ba ayis on. Zumtu zumtu ada. Zumtu dǝ kurman nyi bǝlanga ya amma nǝm karram. Anna gar amma labiya sai mali a kasan nyende, wanda sun zo kǝntaw da zin gudana kǝntaw da zan nalan aw biya kam la suru na gar zumno wono. Malum la suru, aw biya majir la suru, am kam la suru ya. Shi ma kǝrmai do ne am soro zumno ma da suloro ka zumu shi ma da sumu. Am soro sham zumno wono. Da am soro sham shi ma da zumtar nyi kǝltǝm zumgam. Zumgam ya dare do numalan do. Awo biya din ya koddo ya sham nganyi de fanga, nganyi ma bari imde. Bikka am zumna ma isam asawo asham ma. Bikka zumtumar asham gayin. Kuya da asham ma. Bikka am zumtumar asham za, asham za gayin samman shi itibar asham za, asham gotin bawo. Kama ku kawu fal. Len gayi da furat. Ku shi mallas koro. Findin luko laari na ajiye ya. Nyi bikka zumnuma diya. Kǝn fiyaka rumi ronye. Kollum findin luko laari ndiro kandi da jaru yi nangaro. Karrawo. Au am du soru yi nangaro ka Allah kandi Allah zubcha. Zubcha ya ande ya dubda findin luko laarin. Sende ya dubdo fiyak. Son kwaya ande nan den kuru do kirzi. Ne de yim da don findi do cimbulu wa ya findi do gola don fandu ruwi. Fiyak do cimbulu. Fiyak do yimbulu wa de yim ne ya fiyak ande findi do gola non kwaya kǝntaw do turi. Findin fiya a woro bari fiyak ro mbolen gulnya nyi bikka zumna mar kolnge a kollimiya da ba tudum nin taldim. Yanan cira dima ko a tudum amada o fan karra. Kǝltǝ mbuwa lan kana fiyak ro mbolen min da adi ro walja. Koro mar mar ko faida sidi. A yim na waja gulluma koro mar de sulwa kallan goro jik. Bono ka tina ka jiro dam jam. Yawa. Adi, adi. Nam da jami soro da namba da waltike. Namba birinde. Lamba birinde waltike nana kin. Lamba birinde shima 075190369. Waltike nana kin. 075190369. Adǝ shima lamba de kǝma andiya fandu ido. Waltike kwaya kǝla Ramadan din, ka o korom zare aw biya korom gede kudin din. Na la takti Ramadan nan takkiya haw biya, sawa san gulnyanya ya gul sandana mazo. Faral Ramadan di, aw wajib Ramadan di. Zumtu di. Bil ikhtisar. Zumtu di niyya da shi suro ibada ya wasan. Abu Hanifa shi ma gultuma wajib, amma gabsana da faral lada. Annan gara niyya da wajib Ramadan ne niyya da jana su faral. Ramadan ne niyya da binin tudu wajin. Annan gara amma la da tarin zaban. Au la da tarin zarman ya nungu kala da nutun ya fiya karatun burna man. Kada suro bune din waya baksan. Ai bari da abe, bari da abe, bari da kara gultumbe. Annan gara ndiye kam do bune din bari da asham, bari da Ramadan de, bari da faran da Ramadan de zumte de. Ade da karundun fanzin yazi wazin yo so asham da so ndi. Amma kudu duk da yi asham ma da madayin do. Zum da madayin asham ma da madayin. Amma so ndi diya. Baka zǝmtǝdǝ sowandǝ. Na'am. Zǝmtǝdǝ sowandǝ gultǝ alayhi salatu wassalam me. Na'am. Ndiye kam do nyanzǝ wazǝ nyo so asham sowandǝ yano. Na'am. Nyam wami wo so asham fandimi. Adǝ gultǝ sallallahu alayhi wasallam nangadǝro. Na'am. Kam do asham nyanza wazǝ nyo so asham sowandǝ. Adǝ gultǝna kǝngayim sallallahu alayhi wasallam da yim sa bǝne dǝn tayi kawu fajar kamjin dǝro niyam asham me dǝn dǝmnǝmaro walzǝ. Na'am. Adǝ ye dǝn dǝmnimiro wallono ma asham nǝmdǝ fandimi. Na'am. Adǝ nangado dayi niya dǝ shi awala kǝratin ba. Na'am. Apima awala kǝranina bawo. Na'am. Niya nǝm dǝn Allahumma inni nawaitu awala ma ayinso awadǝ gultiya ma fallo ma bawo. Na'am. Biya niya nǝm asham nyi Ramadan ne dǝ zǝmtǝro adǝ karunimi fanǝma adǝ karunimi shishan dǝptin. Na'am. Dayi shadǝ tǝmǝtunzǝro. Na'am. Cinǝm sahur na dimaso. Suro sahur dǝ suro sunna ye, sunna son awo mata rintayelan karra. Na'am. Sunna duna duna diyan karra. Na'am. Ayin soro ba alama nyiro filenzǝna Ramadan dǝ zǝmtǝdǝ nyanǝma dǝro. Na'am. Dayi adǝ bǝne wo son cinǝm sahur dimin adǝ shidǝma ye ba nyiro shirndǝna sahur dǝ ayi nangaro chakoro ma yanjora. Sahur dǝ nangaro bari asham ma dǝro ya. Na'am. Nye bari asham ma dǝro nǝm cinǝm saran tetiyam da dimin. Na'am. Adǝ nangaro niyam dǝ wato son bǝlin gǝmin na karram. Na'am. Bǝlintǝdǝ tinime fanjin naro a bari adǝ asham dǝ alama salaro gamin safǝna yero. Na'am. Fanjin salan adǝ yero fanjin salan biya bari asham. Adǝ nangaro cinǝma masanam so amla so dimin adǝ tinime adǝ yero awo musahaba gultin dǝ wazin ya adǝ yero wajin da so son bǝne dǝ niyam da bǝlin gǝma, bǝlin gǝma, bǝlin gǝma adǝ yero tǝra. Fiyakkǝ, findi lare mbe, fiyakkǝ mbe dinda. Ya, fiyakkǝ ndaso gonimi. Abida. Niyadǝn. Findi lare gullumin ra. Gullumin marin shin kairumo ya. Na'am. Gullumin dǝ suro mana yende gullumin kukunya. Gullumin dǝ cinimin apima kǝramin banga ya. Cinimin apima kǝramin ma ba ya gullumin. Na'am. Cinimin ayma cinimin kǝramin ma ba. Ana ga cha cinimin awla kǝramin. Allahumma inni nawaitu ada kam dǝna awla sa kǝramin biya. Aw kǝramin ma dǝ. Dayi shidǝ fiyakkǝ kǝrayin la findin luko layin kǝrayin kǝrun gulum ari korimin. Amma fiyakkǝ nyiro awla cinimin kǝramin ma mbe gunzǝ gǝ nangadǝro. Na'am. Fiyakkǝ wa gulmin la findin luko layin gulmin gultǝ ba. Nyiro ba de nyiro mata nangadǝro. Na'am. Biya Ramadan nǝm. Shi Ramadan dǝ fallon ya. Aha, Ramadan dǝ ndigi yakǝn ya, yakǝn ya suro sadiyan. Na'am. Ramadan dǝ fallon. Adǝ nangadǝro Ramadan nyi guluma ba mana dadǝna. Na'am. Ramadan nǝm dǝn nya tǝngarsǝtǝna. Ramadan nyi findi luko larin. Ramadan nyi fiyakkǝ. Nonimi nangaro la findi luko larin nyiro shara gulzǝna wala fiyakkǝ nyiro gulzǝna biya kǝntaw Ramadan ne dǝ. Kǝntaw Ramadan ne dǝ kamila yaro waljin. Kǝntaw Ramadan ne dǝ angǝsa yaro waljin. Kamila ro walna kawu fiyakkǝ sutǝ. Angǝsa ro walna kawu findi luko larin sutǝ. Biya nyi Ramadan dǝro nyanǝma karumin ya tǝngarsǝtǝ. Adǝ nangaro shi kǝrma mana ina na kidma adǝ. Kam dǝ bǝne dǝ nya dǝn ro walzǝ ndiye ya na so kam dǝ bǝne fanzǝnyo tarǝ sǝtanyo. Adǝ yero niya zara ndǝpsǝnyi. Mǝrlau niya yadǝ to ndi do shiro fajar kamzǝna woso, zuyin bai sam bai asham ma dǝ mara dayin kudu do asham zuro asham ro gotin, wom dǝptiye lan gotǝ, sa Ramadan kamzǝ goja kawu falna dǝro sǝkǝrǝmbunyi kawu falna dǝro kolzin. Adǝ mana de fallo. Mana de kǝnin dimi dǝ, shi Ramadan dǝ, asham dǝ, asham do suro, asham membe, asham do sun manan samma sor asham towandǝna yembe. Shi asham de haqiqanzǝ namnam tǝlǝm Arabiyan, aya asham do gullume tǝlǝm Arabiyan, asham de sawmu kalanzǝ manazǝ mujarrad biya rota. Dǝptǝne. Aworo al-imsaku shiro gudin dǝptǝne de. Manaro dǝpkatǝm, kururo dǝpkatǝm, loro dǝpkatǝm, tǝndoro dǝpkatǝm, biya dǝptǝ awla kondo de biya rotǝne dǝptǝne, adǝ dǝptǝne shima. Adǝ awo matǝna ma do. Amma gǝle shara ibada dǝro waltǝm misimiyawo. Sharalan ayi kasatǝ gullume kǝmbuwa, kǝnza, mangǝr yalla sunnaro karanta, awayin samma solan dǝptǝne. Awayilan dǝptǝm dǝ shima awo do shiro Ramadan gultin ma do. Dayi gǝle. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na'am, bismillah. Dira sare. Alhamdulillah. Yawwa. Na'am. Masha. Bismillah, gule. Yo. Ashe man ngǝla. Na'am. Taksǝna, taksǝna yanzu bawo fangana. Na'am. Kiska la, aha. Kiska. Ande fero azzaro. Yo. Ngǝla, gaskiya la faidatan sha. Kǝnzaro, kǝnzaro a faidatan. Kǝnza ya. Amma biya kǝla nguma no mana ga faidatan. Na'am. A, lewo kǝla. An nonimi da idim batiro no. A, ba ko ya wudu. Yo le fa numa da har mana andiro kǝnzaye wasǝna diro kǝnzara. Ngǝla fandǝna, fandǝna biya ka. Biya tono din, faidatan yo ngǝla. Yo ngǝla faidatan. Dai sai na fandǝna da dai. Na'am. Na'am, masha Allah. Amin. Ta'ala so, barakallahu fiki, ahsanti. Masha Allah. Masha Allah. Ramadan de wande imsak gultǝna dǝ. Na'am. Mangǝr karuye, fuya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am. Kǝlewa sǝlai. Masha Allah. Alhamdulillah. Masha Allah. Na'am. Kunduli kǝriye. Wolo ya korum? Ngǝla, ngǝla. Kunduli kǝriye din dan do kindo kǝrǝtǝ. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Dandere boksana nya am gade feram dimin. Kunduli kǝriye tiyen won dukata. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ashamme kǝla. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Na'am. Bismillah. Kǝlewa sǝlai. Masha Allah. Barka. Oko. Ambe nafsa kǝrma awu sai so kǝri so na so asham kal. Ngǝla la abi. Kǝrke nda asham sǝrdin she zǝmgono, ha? Asham ba zǝmzǝr. Yo. Ya ide ay kǝrdǝn zo. Na fallin kara, cida fallin, na cida fallin. Cida fallin, asham kǝrdǝn zo, asham kǝlto ye, time din koro sha bowomba. Isim masanam dǝ zuwa gullum? Gulnyan de, mai jiran de wannan karo. A wajen korom na fayin shuwa da iso. Mana korom de fanti inga ya. Ado kero ya buri buri de nafsu she ju, ado ya. Ado ma. Yo, monjin la monjin ba de. Fangǝla. Yawa, fantana da ne fandi. Na masana na ko ya she kol nafsu ju, ado ya mara. Ado ya, mara de mo yo da. Ya, shamsu. Ngǝla, faral nye bure gulngǝna da fano. Na'am. Kǝndi muradi ni tamo kin ya koron dara waltiye. Na'am. Assalamu alaikum. Ko radio yedǝ fulu ne? Ko radio yedǝ fulu ne do? Kǝlewa, kǝlewa sǝlai. Alhamdulillah. Na'am. Na'am. A cham la le chitambo no cham ma. Da cham gullum ba le, yes, chako ya gullum ba. Mana da fallo ya. Gullum ne, yes, chako wa mana, ha. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na'am. Kǝlewa sǝlai. Barka, masha Allah. Na'am. Nduli kam yakǝ? Na'am. Na'am. Ngǝla. Ngǝla. Masha Allah. Am lari ko kone korom nungu. Koro mana ka kirda dana koro am de dulen. Na'am. Ya na boro salakke da nyan zor na gawan jos kamono. Na'am. Futu kǝskanzǝ nuto dǝ. Na'am. Kǝska la kama ye faida ba ba sunnatin non. Kalima faida ba ba dǝ. Na'am. Shidan dira gul sama sun yi a wado. Nǝm faida banza, faidanza, faida banza dǝ. Na'am. Cha andiro awala dim gulsam na nyana shilan do koro de, zawam de kǝjinzǝ fanimin. Na'am. Amma nǝm faida banza dǝ andiro noyen ba sai nyima andiro tawatkǝsa, tawatsamiya. Na'am. Ala kulli hal, kiska de notǝdǝ, kiska mi ngai notǝdǝ shi haram gai. Na'am. Amma faida ba gultǝnǝm dǝ, abi faida banzo dǝro kiskaye gulluma da abi faida banzo dǝro da wane tidin illa rum nangaro. Na'am. Nanǝmin faida baro waljin, na kǝmamin faidaro waljin. Na'am. Istimal futu notunzǝ de gullumi. Wajin awo dǝ notunzǝ wane nunguwa nangaro gullumro waljin. Na'am. Wajin. Na'am. Alayhi salatu wassalam me sunna dǝn ade dǝ sosana. Na'am. Nungunum awala gultu ba de, awala gana fulero, tiri chama suro sharayin shima mata awdo. Na'am. A noto, kiska da noto do, la kiskaro fuwunzaro wa sakin, har ma gaya do, na'am, kiskaro fuwuro sakin. Na'am. Ade, awala wane sandiya yal da so a karanta ya, aw kurin adan no atama da kodna da fanda nangaro. Na'am. Awala sirri, awala lezana maso gin an nangaro, kiskaro fuwuro wa sakin. Na'am. La kiskaro njiro fiza jasasan. Na'am. La kiskaro konnoro fiza cicitan. Na'am. Anya ko jima la kiskaro, na'am, shan zatsan. Na'am. Ay ma da wata dima do la, na'am, kiskaro bulum la sha la fiza sha sasan. Na'am. Anya ko jima kiska gulluma da. Da imana da sabkata da nyiro gunzuke kiska da shan jiya ya fi ne jiya ne yayi. Na'am. Shan konno diya ya fi ne cicitine. Na'am. Shan jati diya yin zadne. Na'am. Bulum diya ya sha karne. Na'am. Gaptana za sha yayi. Kosa kiska shima nya sa karam jimba. Na'am. Saran jimba. Na'am. Saran jimba. Kiska tirin asam mawa, asam zǝdǝ, nya kwasala wa wala gadir nya kolzu nyura wala duwansi. Na'am. Awa da tidin asam ma, tidin kwasa, tidin illala kǝrǝnǝm mo, nilefa amro gaptana amro sotin ma, na gulluma na kiska faida ba, na mara ba kwa faida ba, zǝdǝ Allah, na'am, kǝrjin haramji. Ad mara haram zana kwa. Na'am. Alama tawaye kiskanya, na'am, wiwi kiskanya, na'am, angul waye gudan kiskanya, na'am, sai samma sa kiska har ma sai notimin ma, na'am, illa kǝrǝnǝm ro, illa nilefa amro, awalaro, illa ro waljin nangaro sai har kiska faida ba, na'am, na'am, fuwuro sakin nin sai faida ba, ade ma yin sidin zanne gabzana faida ba, gultum ba kǝrzana, na'am, an nangaro kama de, ade diwon zar sai ro haram zana, illa ro kǝlanzaro gǝrzǝya, kwasaro kǝlanzaro gǝrzǝya, awo sawo shiyen kǝlanzaro kwasaro gǝrzana ma har kamande mu kwa kwasa de sai da cimbawo. Na'am. Awala sai dapce, awa kwasa de sai daptana ma sai ro kafarar waljin ma sai ma kǝlanzaro illa gulzana. Na'am. Nozana ya tirin ciro nangadro. Na'am. Kam shima lezǝ mukon wiwi da sa zoli zana sai akal. Na'am. Kam da ko ju sandin, sandin ma da sa sandin zoli zana aw be hangalin suruna sai akal kal ar sai ma kǝlanzaro sada. Na'am. Amma nyi kurum din a'a fuwuro sakin nangadro de faida banzir boma. Na'am. Illa kiska de wune. Da nangadro ma da nyiro mutkata nyana kiska de tinzin kwasa ape ma bawo. Na'am. Tinzin asam ape ma ba. Na'am. An nangaro shim za yaro fiza, sumo za yaro fiza, cin za yaro susun za, fo za yaro samza, nda son kiska maro na note, na'am, awola nyiro tinimin nǝm zazzai la sidin ma nyiro ada kǝrizana ma din nguro. Na'am. Ada awa nilefa leji ma nguro no nyiro jusana. Na'am. Nangare sha notimi anga idra wande notimi nyiro kalanga ganate nangadro. Na'am. Faida ba gultunum de kurum lan gai faida ba de. Ti madda kiska de dalan faida ba da wajin. Na'am. Adu fantana. Na'am. Ya na de ti ndano aw kunduli kǝriye wono. Na'am. Kunduli kǝriye. Shi kunduli kǝriye de, kunduli kǝriye de ndan burzun gaira tiyen man lo, kunduli zaman nyoro fokata do. Son ya korom. Son korom do. Na muradum da ta do nyoro njiye wolo do sha. Kǝrma Ustaz Modu Mustapha ku iske nan kam live sori mashafayin, furami kam za fizana dogo onnimi wolom, wolom, wolom ba. Manda wono kuro, manda go onnimi, shir fol mar fanzi, we fol mar fangai, manda go onnimi, manda do fiyata do go onnimi, wolom, wolom namjin sagula. Wanda jili shar safana ye, aw wolo namjin de, sha wolo namjin ngo nyiro mutkatar gonzige wande manda so, furami so, kunduli kǝriye so, kunduli godiye so, wala fe, aw wolo namjin de tinimin karrata da te. Aw wolo namjin de tinimin karra, na gade nyishin tinimin karra. Na gade nyishin ma de tinim da fakta do. So wa, ade ma kuru hadasa shiro gudin. Hadasa do, loram num India lan suliyin, lo adaye kwasaye. Bowol ma yartara ma India lan adaye, adaye gultana dilan, aw ada kǝrizana dawon ba. Loram nǝm nyi zakar malan kasam suluya. Ngalte ya kasam suluna zakar. Na'am. Ade suluya. Na'am. Ada kǝrzi nangaro wolom namjin ba. Na'am. Kamaye ferram zalan kasam suluya. Na'am. Ada wolom namjin ba. Na'am. Ada kǝrizǝna nangadǝro. Na'am. Ada ne kuru nilefan ne guddo. Namnuma ro kǝnta zakar me alan bu sarap sarap sakciya. Na'am. Haida ya jerem nye kwada, kwada haida ya ba, kwada haida mbe, haida mbe we na haida ya gǝnyi. Awla zati ya zazu. Na'am. Shade wolom namzǝna, shade wolom namzǝna. Na'am. Ada gulnye, awodo, ada no ata maro loram indiya lan suluyin. Na'am. Ada wolom namjino tada tayi. Na'am. Sau mbe, sau awoda loye letkǝm. Na'am. Sau awoda loye muwom. Na'am. Sau awoda loye hangalin julum awayin safana sau, sau, sau. Ada wola namjin dai. Faldo mangǝrtinimin tamtam fane, yalla letuno tamtam fane. Adǝ nangado shiye sau, sau do wolo namjin mare awayin tinimin karra mangǝrra. Na'am. Tinimin suluyinna. Na'am. Sau tinimin loido nya zik, adǝ samma tinimin karra ya diyalan. Nya cam, kam nya wolo maro kwat gono nya aw awlai kunga nya suro malin goyo cot ko kolnjo. Na'am. Dewin kalkallo nya lumdono. Kapti. Kǝn zam sǝno ko jamal ledǝna. Na'am. Lumi ya nyiro tultine kasaltine nasartine zubtiya saline ya mana wala innam tǝna shati wala namjin bawo. Na'am. Cotto nya lumtǝna. Awam gulima mandanǝm da faraminǝm da kunduli kǝriyara samaso nasa kam yerdǝna ro batiwo. Na'am. Buro batiwo. Buro shim nǝm shim soro buro jilp shim koljina shim awon shim shim kundina ya sana tulumi. Tulle dǝ ma ya ayin samma wolo man namjin bara tare te. Na'am. Do kuru shi kunduli kǝriye dǝ na sawado. Na'am. Kunduli kǝriye dǝ. Na'am. Kunduli awo shiro kunduli gultin dǝ. Na'am. Fandǝm ba de nyiro gultin amma kam laye kunduli kǝriye surdu shiro na wala ferram sǝnara walja ferram shima nam ne nyiro dapkada o. Na'am. Dapti nangaro babu nzi nyi karo nangaro wolo namtin bil ikhtisar. Yade, shade korondo sama sa kambai kambai. Na'am. Ma wai kǝrdi laye kallo na kasham choltono. Na'am. Koltono mana kǝrdi da won ba mane. Koltoro gulma kam asham, asham ma shima ya saltindo. Na'am. Asham koltoro nam nyana do. Njinde gǝnata, masanande gǝnata asham kaltindo. Yade kǝrdi kǝrdi ya sa tapsin njinde den cha. Na'am. Gozu masanande den jo. Na'am. Ande mai kawbiyen duro suloro shi kǝrdi nangado jo tapsi cha. Na'am. Ande kaltiye gaptǝna ya tapsi kǝrdi ya gozu cha. Sa diyan kalkalin shi ya tapsi sa awo baya gozu cha. Na'am. Asham de lezǝna biya. Na'am. Anden buron cudo, anden deren cudo, kallo sire zaman. Asham de lezi. Na'am. Cheltiye. Na'am. Shi kan zir kaltoye. Na'am. Kuro shura de dima nangaro nyiri ayo ro gantama waro. Na'am. Asham kaltoro gam numnuwa. Ade ro shi kǝrdi. Kǝnanza, ngudunza, isma ya shuru tamno am shima na wala shuru yimiya. Na'am. Am yima de mukwa fandum ba gutuna waw. Na'am. Mukwa da fandimin. Sina din sha dibiro ya bana am shi kǝrdi. Na'am. Karda zamjin baro. Na'am. Amma ngudunza nǝm tada adam mana ya ngudunza duro. Na'am. Kǝnanza nǝm tada adam mana ya kǝnanza duro. Ade ro shima kǝri kam kamande, kǝri sattana mara kamande sha zunara sakana be mare. Na'am. An nangado ro awo mu kam ro her rimin antri ma Muslim mo nya wande yimi kalanga ya na ala nya ba. Na'am. Na ala da saye ngamza am tumi wande kǝrdi yimi. Na'am. Da la ya kamne wande kǝrdi yimi. Na da soro ibada ila wande kǝrdi yimi mara gana. Na'am. Na ye kǝrdi na Muslim da sammara yede, amma Muslim da shiro duno yirram ibada sin nangaro shima ngallo. Turma da sha matkǝm nyin karangǝnno kude la Allah ibada hamda asuzu tamtam adini meda asuzu isa adini da sumo nangaro. Muwallafati qulubuhum gul zakka sai mi gultana de adin nangaro man ne sha kude. Ade yediro shiro ye amma shi Muslim to shiro duno ye yirre ibada da sin nangaro. Adin nangaro kǝrdi ye sun jinum asham num kaltoro gǝnan madan tapsi chawo. Aw buriyim gǝnan madan kallo sa diyo den gozo mu kas kazura nangaro. Asham num ma walle zana bawo. Biwro aw gantuma mai ba kai deren. Na'am. Yana fira de sorin, chako do gulduro wano. Chitambu ga chitambu mara kan zama da sama falnya. Na'am. Biya chiro yi kollum yindimiya. Ngu yin kal gana yin kal be ba yindima. Ba yama jin fal yam. Na'am. Jin fal yama da kuma fal sana da sama fal chawun ma sham babu arama, babu asham merin ba yama da ma. Na'am. Annan ga shi talta kange sa indi. Na'am. Sawo sani ishin koro judi ade nana ene. Na'am. Talta kange sa. Na'am. Awo talta shiro gultin da nyi da asham madro tǝngǝrǝn nonuma. Na'am. Tallam. Na'am. Tallam da jili kǝrma gultǝna de, tapsǝ ngai tallam gǝna zǝ fanja, manda da shura da adiyar, aw, curo gǝna joya. Gǝna da wup su fijin su wup kono yan cindo. Na'am. Dono za ko da ya cindo, ya cindo. Na'am. Taltan wa wono shi asham adon no zana. Na'am. Aw biya da yan jaskono jastuman. Aw wanzu di dizina da kole tamba ye gozo jai fal curo fe zur uptun zur wai. Asham made jaskono. Jasta talta India da so. Kǝnza ma wazǝ ma. Na'am. Awo ma shima dǝ nzundǝ ma wazǝ ma. Na'am. Mana wa ma dai. Na'am. Tǝlǝm ro gana, kǝla tǝlǝm men. Na'am. Wop kam ya cilan. Furdǝnǝm fiyonǝm masar mana ba. Na'am. Nadin cidǝm yaye. Na'am. Nyi kame bulum, karram me bulum. Mana mana fanǝm, fantǝm ade. Donu kozi da, api nyara ba. Nadin cidǝm yaye shima tǝl kolle. Na'am. Bulum karram yanda fanzǝna nam kǝla tǝlǝm ya gana, manda da shurun da fa, kalkal ne tǝfanimiya. Na'am. Womnǝm tǝfanimiya. Na'am. Ade nyira ima bawo. Na'am. Cinǝm gulum ne wande gaptǝna mi. Tam dawo tide tam tam dawo no kozi na gar cinǝm gulum ne bas ada kozi. Na'am. Ai ma bawo. Amma womnǝma dǝn yindimiya wo. Na'am. Ferru yindimma. Na'am. Ade ma kurun dolli yindimma samma so wom da fal. Na'am. Alama wom de misal na shiro karngo nyoro gana zekke na sai wom do. Na'am. Maluma yala kǝla kǝla men dol gonuma da. Na'am. Sur kǝre kolje gonuma da. Na'am. Shiro ngu wada samma na sar na sa. Na'am. Illa na sa fal gǝnya buya gǝnya dol zango duk sakal. Na sa de wom de ji. Alama safana yindo do waja samma sangai. Na'am. Da yindo adǝ nya mazhab Malikiya dǝn womzikin kambosoro shilaman shima au kǝra karanu ye kambosoro shila nya womtin gulnyen diye. Tǝltin ya, tǝllǝm yamiya. Na'am. Njesnǝm yamiya. Na'am. Acamnǝm kǝlewa sǝlai. Na'am. Kafara so nyinam bawo. Na'am. To sha kawunǝm tǝllǝm yama. Au njesnǝm yama diye na do kawu fal kollo ne dano. Na'am. Tǝllǝm yama, njesnǝm yama yanda do kawu fal kollo me nyanzǝ tǝna. Na'am. Am nyilan ba gulzana de mbe da ma wu nyilan be ma to sha fal kollo ne zimma me kǝlewa zana. Nyette me kǝrzana, nyette me gozana. Ai na ngal go nyin na kunzukin de fani nyin da nyire. Na'am. Yo, ade yana ade sǝrǝm Ramadan ne wono. Na'am. Ramadan ne sǝrǝm. Na'am. Sǝrǝm dǝ Ramadan ne dǝ. Sondu sǝrǝm bu yoro hatta kǝntawu Rajab pere isǝ karra wono. Na'am. Rajab dǝn Sha'ban no isǝ gayaye. Na'am. Ramadan dǝ isǝm gami do cirǝm bum ro wallono ma. Kasiba. Na'am. Ramadan dǝ gam farfuro kam no gotoro gultidǝ. Na'am. Kamme misfara ku yango korandu da. Ramadan dǝ kǝnta minde da, minde de kodna ma da sondu zumzi. Na'am. Kuru dulu zumtiye de sondǝna do. Na'am. Shi kanzǝr dulu zumtiye de sondin shiro kǝpkǝtǝ. Na'am. Nyiro kǝptǝna da mana zǝba. Farkon gomzu gana nyiro mana zǝba. Na'am. Nyiro kǝptǝ dǝ. Nyiro kǝptǝ dulu do zumtiye de nyiro baro kǝptǝ. Kǝptǝ dǝ mana. Na'am. Aw hal zumtiye dǝ fandǝm zumnǝme jiri kǝma gulluma de do. Na'am. Isǝ gana zǝna. Gana zǝna fanni fallum ka Ramadan kamzǝ kozǝna ando. Na'am. Sha rumbumino walja appima babe a cirǝm ma kǝlewa sǝlai karram do. Na'am. Nyi dǝ mana kǝla ma nyiro mana tǝ. Nyi do hal dǝ zumtiye dǝ fandǝma sǝrai karram. Na'am. Kunimin. Binim jare nimin. Ningili jare nimin. Bulawarai ma kamzǝna ngare dikiyane. Kunimin bar nimin gai do. Sulwa yim kolluma do isǝm zumnimin badiyam miya. Na'am. Ba wade waktu dǝ hala acam la rumboye dǝ ba de ba nyiro gana zǝna. Na'am. Gum dǝro monjin bar ba Sha'ban dǝ gana Sha'ban dǝ nanzǝra ba kamzǝ ko nanzǝra ma ya ba bari bari ko ja Ramadan walzǝna. Na'am. Nyi kǝla am lan zumtǝ kawu arakkǝ tulure. Na'am. Adǝ nangar fal nyi fandum rumba ba fal dǝ mai fandum rumbo mi ade yara walja. Na'am. Ramadan isǝ gaya nyi nyiro terǝna do kǝrma hal fandǝma da. Na'am. Nyi do teri do sulwa yin mo isǝma da. Na'am. Samma Ramadan guldǝna mana sǝrmira ba mana kafara iso sǝrmi asham gǝre ba illa zaman ne dǝ gǝnya. Na'am. Nyanu zaman ne ma da zumnu zaman de kamzǝ koja. Na'am. Kamzǝ kozǝna da ngawo nan shi sǝrǝm dǝ rumbukin nǝm nyanimiya. Na'am. Da ko halan do mana indi malam mai da mana ishi ma sahi wa da. Na'am. Appima nyanan ba. Nyi tǝllǝma da. Nyi tǝltǝ ba da samma biya kusuro kǝla non dana rumbu ya dano. Na'am. Appima mudi ya ngalle ye bawo. Mana shin cidiyane ma da nyi do nadin fujonǝm sulwenǝm kollum ade yara isnama adǝ duk do soro kawu fal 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 mudu fal ngal mimin hanǝm. Na'am. Kafaram. Na'am. Shi do shiro terǝ kǝptǝ diye sǝkǝ uzur dǝ shilan nǝkti dǝ isǝ ade yaro indi kǝldǝna ma dǝ shiro appima ba kǝlan cirǝmbo. Anna ngara kanǝm dǝ nyin mana korom di faida dǝ faraktǝna ngaro gulle ya nyi dǝ nyin ayo appima bawo. Na'am. Ramadan turma rumbo ma de insha Allah kǝlewa sǝlai Ala nyin kǝtǝmo warzǝdǝ. Amin. Dai kuru kǝrma yam di ma de Ala kozǝna da kǝrma radiyan da nyi da ka ande da samma duk kǝtǝmo warzǝdǝ Ala ande samma sunna ro faksa. Amin. Wallahu ta'ala alam. Amin. Gǝla zoro. Dai jami so furaskram de kuye da kuma armacin zo. Dai kǝmande rupsa ya bari kuru ishe ndupke konyen. Susu da goyin gapca furaskram ma da nandiro kǝrazǝna da. Wa Fato Peace FM be furaskram ma da sautuna wa kǝlayin yaro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.